Sinibulise kwindawo ngendawo enisukeleni kuzo. Siyanamkela kule podcast ebizwa ngoba Ingumlilo lento podcast. Ngoku siqala iseries entsha. Siqala iseries enegama elithi Leadership, Management and Governance. Kule podcast yethu i-powerful. Sizihleli nje kwiveki neveki sinephathela abantu aba-powerful. Sizoncokola nge-topics ezi-powerful. Namhlanje ke niyabona uba i-background yethu ayiyo le niqhelileyo, ayiyo le ibiku-series 1, siku-series yesibili ngoku. Namhlanje njengesiqhelo andihambi ndodwa, ndihamba noBrajez apha ecaleni kwam. Without further ado, I would like to introduce our first panelist this evening. Our first panelist is Mr. Lusubo Fugu. Lusubo is a PhD candidate at Nelson Mandela University. He's the former Secretary General of SASCO and has served on the Council for Higher Education for 8 years. He is responsible for strategy and transformation in the office of the City Manager at Buffalo City Municipality and had previously worked as a spokesperson at the same municipality. Ladies and gentlemen, I present to you Mr. Lusubo Fugu. Welcome, Brajez. Thanks. Ngibulise kuwe Bratumza ngiyabulela nge-invite, ngibulise naku-crew behind the scenes, ngibulisa nakubabukeli on all the social platforms. Thanks for joining and watching this show, Ingumlilo lento, a podcast. Siyabulela. Oh, okay. Ngelithuba ngicela nje uzazise kubantu abangakwaziyo uba ungubani, ukhulelephi, nikhula nibangaphi, ukhuliswa ngubani. Oh, thanks Bratumza. Oh, lo uthethayo nguLuzuko ifani uBhuku. Originally ke ndingowaseMonti, kwilokishi ekuthiwa iSesinara Park. Mina ngizalelwe eMdantsane, eMonti. But sathi sibaningi sahamba sayohlala elokishini ekuthiwa iSesinara Park. iSesinara Park yaziwa ngento ezininzi, boxing and many other things. Abanye ke baphele bayazi ngayo a tragic event yaseNyobeni where 21 young people died in the tavern called Nyobeni. But kum kusekhaya ke lapho ngikhulele khona eSesinara Park elokishini. Khule sibayi-3 ekhaya, so I'm the only boy out of 3 girls. Ngingowasesiphakathini ke mina because I'm a younger sister and an older sister that are females. So nikhuliswa ngani? Mama, ngutata, ngutamkhulu, kanye bakhona bobabili mama notata, kanye omnye akekho? So my parents are still married till this day, but they separated early in the 90s. So siphela sikhuliswa ngumama. But I can never make a claim about utata wayengekho in our upbringing. Utata wayekhona usekhona nangoku. You know, my parents are separated, but they are still married. Now, that was a sophisticated thing. That's a scene too. So I'll trade it for my upbringing. Mama, she was always there. She gave me a lot of lessons, disciplining me. But I still don't remember Mama in bed. But God, I still fear her till this day. And I even don't remember her in shout. But ulendlela nje athetha ngayo nakujonga ngayo ekwenza uzibone ubama ulungisa ukuhlala. But of course the church was a big part of the upbringing yethu. So sikhule simoyika umuntu omdala, simoyika uThixo. That's why without into yobana sibe ngabantu ababe discipline ngoswazi, but we were able to follow teachings zabazali bethu.
So apha kweli cala le-church useva pha ikhona into ubuyenza, mhlawumbi usemculweni, mhlawumbi uselutsheni, khona into ubuyenza ecaweni okanye ufika nje ukhonza uphinde uhambe? Ecaweni zange ndathi ndaseva kwezi-structures, but I've always been participating. But emculweni ndandikhona, ndicule kakhulu ecaweni kwikwayara. Kambe sasicula ecaweni, sesiyocula nasesikolweni as a group. Icawa yasekhaya Uniting Presbyterian Church of Southern Africa, Magadi. Kambe ukonangoku ndiseyindodana laseRhabe, seyiRhabe sithi ngamadoda, seyindoda yaseRhabe, amadodana kuthiwa ngasewisile, thina singamadoda. So I'm still part of the church. I'm still very active in the church. So iyabhideke le yamadoda nodade abadala thungamadodana. lihlobo ababiza ngalo, so asinothini na mhlambi ngenye imini baze bayicacise, but we respect, well respected, dignified church yaselusile. Yes. Cela ke ngokuhambe nathi ngokwesikolo, ufunde phi lower primary, higher primary, maybe high school and so on up to the last level fikele kuyo? So ndifunde nansikeni eThembeka primary, primary eMdantsane, qale eMdantsane ku-A. Funde ndina-5 ku-A because of i-height leya ndagxothwa eCrish, kodwa umntana lona mde for uba lapha eCrish, ndanyanzela ukuba mandiye eThembeka i-primary. So ndifunde khona eThembeka, ndamuva from eThembeka primary eMdantsane kwanaye ndaya sekasimuve lathiwa eScenery Park. eScenery Park ndifike ndisenza upi grade 2 ngoku, ayikehlobo kubizwa ngayo. Fike ndenza upi, so ndafunda eMbulelo Public Primary School up until ndade ndayophuma ndaye eMzokhanyo eziphunzana, Mzokhanyo Senior Secondary School. That's where I was molded. Enjoyed myself. It's so unfortunate that esikoleni thina high school did not have sport, or the school sometimes isikole selokishini phakathi emagalini, we did not have a field, we did not have it was just a school mainly focused on education. But by the way ke ngapha eMonti abathi kusemabobozini bathi ngamagali, xa sithi emagaleni uthetha amabobozini. Yes. So sifunde apho ke enansikeni eDangeni village esiphunzana, forged by fire. Sometimes indawo enjeyana ngasedangeni ubone amabobo sedibene ngela hlobo, ucinga uba akho culture, akho bambiswano nabantu. Sasiye sisibone isela lileqo libanjwe, sibone nje besisesikolweni eziklasini, uyazi ba kuyo yonke into eyenzekayo akufunekanga ube nelasela. So abahlali baphaya babe very solidified, united, and they protected isikolo. Umntana esikolo ungasoze urojwe, bayarojwa umntana esikolo, ukhala nje kwakho phuma abahlali uyadefenda. So we really liked the way abahlali baphaya babesidefenda ngayo up until sifunde siqine in our high school. I'm hoping that nangu kusenjalo eMzokhanyo, because also they are running amok nowadays, but then abahlali they used to defend. Netishara sometimes netishara zigezelo ngabantwana besikolo, kaya itishara siyokhwela itaxi, abantwana besikolo mhlambe ababanothi bafuna mhlambe ukuphosa ukugibisela ngezinto, the parents will defend lo tishara leyo. Because then ke kwakusaquthiswa ke esikolweni, abantu abengaquthiswa abebequthiswa sometimes bengafuni, babethanda ukwenza izinto ezifana towards the teachers. But I thank a lot the teachers for the upbringing, giving vision, guidance, and
despite the community esisuka kuzo ezihlelelekileyo basibonise manje into bana you know what singayenza into. Of course we are not at a stage where we think that we are successful, we have achieved what we wanted, but from where we were there is a great progress, and that is through the teachings of the teachers to make guidance. Good morning, Honorable Chairperson of the Portfolio Committee and all members of the Portfolio Committee on Higher Education and Training, the DDG and the entire delegation from the department, council members and the management of the college, and labor unions and staff. My name is Luzu Kopuku, the chairperson of council for Port Elizabeth TVET College. Thanks, Chair. Sikhona mhlawumbe itishara ezithile ozikhumbulayo amongst ezitishara oqonda ezi inkulu indima ezayidlalayo ukwenza lo mntu nguye. Favorite teacher yami Miss Mbondo, standard 8. Yabona ngoko umuntu wayebhizi ke lezinto zasenzwa by young boys, uchaya nothini, but Miss Mbondo, you know, used to look at my marks as that no man know what the potential means in ngayenza. It was so sad xa kuthiwa uyayeka because ebeyitishara ye-SGB not itishara eqeshwe ngurhulumente. That's why I'm always passionate about defending workers who are temporary, more particularly the teachers, because she really showed passion. Due to ihlobo ayeqhuba ngalo isikolo sakhe sazama indlela yobana makaphinde abuyise. She moved beyond being a teacher to being a personal motivator, not only to me nakwabanye abafundi. So she was a very, very passionate and instrumental teacher nakuthi. Nencwadi kayazifundisa bawufundisa ngokuthembisa nomakhaya, fundisa nangenye incwadi uye ayirelate apha ebomini bethu azame ukusi-inspiration towards being better people and achieving great, not necessarily siphume lokutsheni, but sibe yinto fundela uya etrongweni okanye sibe ngotsotsi. Kule nto uba imidantsane nemonti lidume